أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьаб мажлис ХӀусейн МухӀаммад афандиясулги, гьесдаса цере рукӀаралги, хадур рачӀунелги киналниги устарзабазул нилъее баракат щолеллъун гьабеги. Гьез тӀадкъарал вирдал, тӀадкъарал ишал тӀуралеллъунги гьареги нилъ. Аллагьас нилъер гьаб Дагъистанги кидаго рагъ-кьалдаса цӀунун баракаталда тай хутӀаги. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم. Ва иман лъураллъун ругел гӀадамал, бусурбаби, нуж Аллагьасе мутӀигӀлъейила, аварагасеги мутӀигӀлъейила. Гьединго мутӀигӀлъейила нуж нужерда тӀад тарал гӀадамазе. ТӀад тарал чагӀи абураб мехалъ, нилъеда бичӀчӀулеб буха, Аллагьасеги аварагасеги мутӀигӀлъи, гьеб бугоха Къуръаналдаги хӀадисалдаги нахърилълъин, гьеб диналда нахърилълъин, гьеб нилъеца Аллагьасулги аварагасулги амрабиги нагьиябиги тӀурай. Амма гьаб тӀад чагӀи абураб жо, улил амри абураб жо, нужер ишалда тӀад тарал гӀадамал, гьел щал абураб мехалъ, гьелъие батӀи-батӀияб къагӀидалъ тафсир гьабулеб буго гьаб аяталъе. Загьирияб гӀелмуялъул гӀалимзабаца абулеб буго, шаригӀаталъул гӀалимзабаца, гьел ругила гӀалимзаби, жодоца хӀукму къотӀулел, жодоца бусурбабазда гьоркьоб диван гьабулел, хӀукму къотӀулел, гьел чагӀи ругила гьел. Гьединго ругила хӀукамаалги, хӀакимзабиги, гьагъаб хӀукму битлъанхъизабулел, исполнительный власть жодохъ бугел, гъоб хӀукмаби рагӀа-ратӀлъанде рахъинарулел гьел тӀуралел гӀадамал, гьел ккола хӀакимзаби, глава администрации руго жакъа гьел, ва улил амри минкум абураб мехалъ, гьел кколел ругоха бусурбаби. Бусурбабазда гъорлъан жакъа нилъеца рищарал, нилъеца рищун гурони, нилъер росабалъги, районалдаги, Дагъистаналдаги рищулелъулха, нилъер депутатаца рищаниги, нилъеца рищаниги, нилъеда гъорлъа гӀадамал рукӀуна хӀакимзабиги. Гьел кколел ругоха улул амраби, гӀалимзабиги, хӀакимзабиги. Гьанже балагьараб мехалъ, гьаниб хъвалеб буго, имам ШафигӀияс абунила, гьел гӀалимзабиги хӀакимзабиги ругила, гьел гьезие мутӀигӀлъизе тӀадабги бугила, щайгурелъул гьел ругилаха жамагӀаталда гъорлъ гьагъал жал ругеб бакӀалда, тӀаде къварилъи балагь бачӀараб мехалъ пашманлъулел, тӀаде рохел бачӀараб мехалъ рохулеллъун ругел гъо жамагӀаталда гъорлъа гӀадамал. Гьанже гьел цо чагӀи кколилаха. Гьез гьабураб хӀукмуги, гьез гьабураб гьанир росулъ нилъеда лъалаха. Гьел щиб гьабулеб? Гьел ругоха гӀадамазе, жамагӀаталъе тадбир гӀуцӀулел, гьезул рукӀа-рахъиналъул шурутӀал тӀуралел, гьел рилълъанхъизарулеллъун ругел, гӀадамазе хъулухъалъе ругел гӀадамалха. Лъим батаниги, нух батаниги, ток батаниги, къваригӀарабщинаб социальный кинабниги жо чӀезабизе рукӀа-рахъиналъул шурутӀал тӀуралел гӀадамал ккола гьел. Гьел условияби тӀуразе тарал гӀадамал руго. Гьанже гьел гьединал гӀадамал Аллагьасда хӀинкъулел лъикӀал ругеб мехалъ, нилъеда гъорлъаги ругеб мехалъ, бусурманалги ругеб мехалъ, гъозие мутӀигӀлъизе кколел руго нилъ. Гьанже цо-цо нилъеда лъалаха кибго бугеб жо гуро гъоб, цо-цо букӀуна, гъол дибирзабацаги, жамагӀаталъул чӀахӀиял гӀадамацаги хӀукму гьабула. Глава администрациги вукӀуна, росдаца гьабулаха жодор жамагӀаталъул бугеб хӀукму, гьагъаб хӀукму, гьел щал чагӀийила, гьел лъица тара гӀадамалилан гъоб признавать гьабуларо лъуна цо-цо бакӀалда. Гъоб жо бегьулеб гьечӀоха. Гьагъал руго Аллагьас тараллъун ругел гӀадамал гьагъаб заманалда рекъон, гьагъаб жамагӀаталда рекъон, гьагъал руго рищун тӀаса тарал гӀадамал, гьагъаб Аллагьасе бокьун букӀун гъоб заманалъ гъол рукӀине, гъоб хӀукму гъозул битлъанхъизе нилъеца гьабизе кколеб буго, гьабичӀони нилъ мунагьалъукьа кколел ругоха. Гьединго, амма тӀарикъаталъул агьлуялъ гьаб РухӀул Баяналда бугеб тафсиралъухъ балагьани гьагъаб аяталъул гъоб къатӀияб къагӀидалъ гьабулеб буго холъи. Гъол улул амру абулел гӀадамал кколилаха устарзаби абулеб буго гьаниб. ТӀарикъаталъул устарзаби ругила гъол. Щай абунани, муридас кинабниги иш кьолилаха, унго-унго витӀарав хӀакъикъияв муридас жиндир устарасухъе, жив тӀотӀилелъун вугев жиндир муршидасухъе, кинабниги, кинаб хӀал тӀаде бачӀаниги, кинаб пиша иш жинца гьабулеб бугонаниги, гьеб устарасдаги дандбан гьикъизеги гьикъун, гьесул изнуялдалъун гьабулила, гьедин букӀинеги кколила гьеб. Ва гьеб мехалъ улул амру кколилаха хӀакъикъиял устарзаби. РитӀарал муридзаби, гӀемерисел муридзаби рукӀунелъул гьадинаб мажлисалда устарзабазулги бицуней, устарзабазул цӀарги лъолеб. Мурид гьечӀони, гъоб тӀарикъат отрицать гьабуларегӀаги гӀадамал рукӀуна, тӀарикъат отрицать гьабулев чи гьаниб мажлисалдеги вачӀунаро, гьел рикӀкӀад рукӀуна, гъоз нилъги рикӀкӀунароха, нилъеда лъала гьеб. Гьанже гъоб балагьараб мехалъ, цере рукӀарал устарзабацаги, ХӀасан устарасул заманалъги, кагътазухъ балагьараб мехалъ, ХӀумайд устарасул заманалъги, доб мехалъги букӀун буго гъодинаха. Кинаб бугониги, дунияб иш бугониги, гьеб мехалъ жодорго рукӀархъел иш бугониги, устарзабазда цӀехолеб букӀун буго. Дибирги толеб букӀун буго устарзабаца. Кагъат буго, ХӀумайд афандисул, 300 росдал жамагӀат бачӀун буго ХӀасан устарасухъе, гьав ХӀумайд афанди жодое дибирлъун кьейила. Гьав дуца абуни гурони вачӀинищила гьав кӀудияв гӀалимчи жодор гьитӀинаб росулъилавун. Дос дов витӀулаха дой дибирлъун, чанго соналде дибирлъун хӀалтӀула. Гьединха, гьедин бугонигиха, кинаб бугониги иш, мисалалъе, нилъеда лъала гӀемерал лъим бахъулеб букӀа, кьо лъолеб букӀа, гьал магӀарухъ ругел росабалъа гӀебеде гьабураб хӀалъунги хӀалтӀи, гъол цере рукӀарал устарзабаца гъозул тадбиралъ. Щай, гьанибги гьаб гъогъотлъи гьаб мажгиталде бачараб лъим жакъа ХӀусейн МухӀаммад афандияс бачараб буго, рикӀкӀадасан. Гьаб жамагӀаталъе, гьаниб халкъалъе кинаб бугониги къваригӀаралъун бугеб жо, шартӀ гьеб тӀубай буго. Муридзабазеги, бусурбабазеги, гӀадамазе къваригӀарабщинаб шурутӀал тӀуразарула гьез, щайгурелъул гъоб амру, улул амраби ругелъулха гъол. Гьанже цо-цо рукӀунел руго, гъоб муфтияталъ гьабураб хӀукму дагьаб рекӀее гӀоларогоха, гъолда тӀасан кӀалъалел гӀадамал рукӀуна, гьаниги рукӀуна гъол, цоги-цоги бакӀалде рукӀуна, гъобги бегьуларо, гъолъул нилъее баркат гьечӀолъи щола, нилъ мекъи ккола, нилъеда Аллагьас Къуръаналда абулеб бугелъул мутӀигӀлъи абун, нилъее жакъа Аллагьас рецц буго, гӀакълуги кьун буго, пикруги кьун буго, гьанже компьютерный векилан кутакалда кинавниги чи интернетал, компьютер церетӀурал гӀадамал абулеб бугелъулха, гъолъул пикру гьабизе ккеларищха нилъеца? Нилъего лъикӀаблъун батулеб, нилъго мекъи кколареб жо гьабизе ккола. Аллагьас рецц буго жакъа нилъее Дагъистаналда муфти, гъов Инхелесул кӀудияс абухъе, устар кьун вугоха. Нилъеца кутакалда шукру гьабизе ккола, адабги гьабизе ккола, амруги тӀубазе ккола. Аллагьас нилъее баракат щвезабеги, киназулго нилъее мекъи кколеб жоялдаса цӀунаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.